Dumelang Thobela molweni bhotani sanibonani lotshani abusheng dosha nezidosakazi zikaNonkwenkwezi yho ayiqatywanga kakuhle nale nto zidosha nezidosakazi zikaNonkwenkwezi hlala nam ndihlale nawe ungashenxwa ndishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho man guys. Preparation for this video is not really up to scratch, but I just feel like, you know, I've been absent for a while. Let me just show up, ne? I'm still in PE, by the way. I've never enjoyed PE so much. I've never enjoyed Kabecha this much. I've been to PE many times, but this time is so different. Ndihleli kwinkundla zonyawuza litshoba likamanyawuza. Umampondo uzane bandla zalgoa good people. Yeah, ngumnyangwa kumnombo wethu ukunyangwa. So yeah guys, today I come to you ndifuna sincokole ngantoni kanene. Please you'll forgive, andinastand as you know ndivakashile, so andinastand ikamera yami izawuba nako ukuhexa. Ndifuna sincokole ngokuzigodusa. Umntana wentombi uzigodusa xa kutheni. Nanzi into endibawela sincokole ngayo ngeba ke ndizama i-light bethunani sisemrhawuleni. Please don't judge. Nankuya umrhawule walapha ekhaya, nankuya uyavela, nankuya umrhawule. So if you akho space ncam, so don't mind the view. Mamela wena le nto ndiyithethayo. Umntana wentombi uzigodusa xa kutheni bethuna, ne? Sidla ngokuthi mos, I think by now sonke siyayazi into yokuba umntana wentombi isiko lakhe likulonina. Isiko lakhe ulifumana koomalume bakhe. Ithanda ukuxhaphaka ngoku into yoba amantombazana amankazana azelele ekhaya afuna uthatha abantwana abase kuloyise, umntu engendanga, engakhange ahlale emva kwecango. Into ethetha ukuthi umntwana wakhe ayingomntwana okhuko, kodwa uthatha umntana umse kuloyise, bayothatha isiko kuloyise. Kanti kukuqala kweengxaki zobomi bomntwana, uyambophelela ezingxakini uba ndinothi no. Uyayiva ke ngoku. But with that said, ne, ayithi loo nto leyo ukuzigodusa akuvumelekanga total. Zikhona iimeko ezibangela into yoba umntu anyanzeleke azigoduse. That is why ikhona indlela elungiselelweyo ngokwesintu kubantu ekunyanzelekileyo uba mabagoduswe, balande isende. Ithi le nto ndizama uyitolika, ewe umntwana wentombi isiko lakhe likulonina, kodwa xa kwenzekile into yoba makazigoduse, noko makwenziwe ngendlela. Awukwazi uthatha umntwana nje ngongathi urhuqa isuitcase uvese kuyomthi nti emathileni uthi makenzelwe imbeleko. Iqalile ingxaki. Masikhe siqale kule ndawo. Mhlawumbi zintoni ezingabangela uba umntu makafune uzigodusa. 1,
Kuyenzeka ngelinye ixesha uthi kanti apha kulo mamakho, kulo nyoko, mhlawumbi awungabikho umamakho, ufumanisa into yokuba aniphethekanga kakuhle nina abantwana bentombi. Uyabona, ufumanisa into yoba nizizithuko nje, anihoyakali njalo njalo, uyayiva? Ngelinye ixesha uthi ugxothwa nogxothwa kuthiwe hamba iya kulo yihlo. Xa ugxothwa ke ngoku kungokuba nyhani ke uzawuthini. Fumaniseke into yoba kwimeko enjalo uyanyanzeleka uthini, uzigoduse, ngoba kaloku awuzuphumela esitratweni. Uhambe uye kulo yihlo ke ngoku ngolo hlobo, utsho ufumane amasiko akulo yihlo ngolo hlobo. Kodwa iqwalasele nale, ungabaleka malahla kulo mama kanti uya kwawona malahle awesi. Mhlawumbi awakulo mama ngawengcongolo, awakulo tata ngawomga. Kulo mama ungumtshana. Umtshana noko unawo amalungelo athile, uyayiva? Umtshana unelunda kulo mama. Umtshana, umzekelo, xa ingakhali inkomo koomalume bakhe, kuyakwazi ukuthi khamnike umtshana akhalinge naye, ikhale esandleni somtshana inkomo. Kodwa kulo tata sowugodusiwe, angekhe unike umkhonto ungumntana enkazana. Kulo tata uzawulandwa uba hayi kaloku wena awuzanga ngomtshato apha, awunabango kulo tata, uthanda ungathandi. Indlalifa ikhona kulo tata, soze ube indlalifa wena. Ungasoze uhlabe inkomo kulo tata, ungumntana wenkazana. Sitsho isiXhosa kutsho mna. Kodwa ke makhe sithethe ngokuthi ukuzigodusa oku yeyiphi indlela elungileyo yokuzigodusa. It's really not complicated. Iqala kule ndawo into yokuba bulela umngqusho, utyile umngqusho wasemathileni. Masithi umamakho ngumamkhonjwa, utyile umngqusho kwamkhonjwa. Wayile ntombi indala ikhulileyo ingaka, yeva? Bulela ke ngoku, because up until now amakhonjwa akugadile, akukhusela, akukhulisa nokukhulisa. Bulela. Umbulelo yinto enkulu ebalulekileyo. And ke ngoku umbulelo ingasi ke kubulelwe kuphalazwe igazi. Xa ungumntana phofu usephantsi kwesandla sabazali, abona bantu bamele uzobulela ngabantu bakulotata. Kufuneka ukhululwe kulo mama ngendlela. Bayeza abantu bakulotata bezobulela ukhuliselwa wena. Ngaphandle kwenkomo yesondlo kusabulelwa nje umngqusho owutyileyo. Ukubana ngabe usengumntana omncinci, umzekelo, kuyakhutshwa inkomo yesondlo wondliwe kaloku. Phezu kombulelo phinde kukhutshwa inkomo yesondlo. Yayiva? Kuphalaza igazi nditshilo mos. Laa mbulelo unesikhalo, yibhokhwe yasemva kwemini. Iwela ngaphakathi emaxhantini. Kuyabulelwa. Kubekho ilizwi
eliphuma masithi ugoduselwe emaqwathini, libekho ilizwi eliphuma emaqwathini. Ithi loo nto leyo libhunga enkundleni yamakhonjwa, kubhungwa ngegama lakho. Ze ke ngoku kuvunyelwene ke ngoku ngamakhonjwa namaqwathi, kubhekwa ke ngoku emaqwathini. Wawufika emaqwathini kufuneka wamkelwe phambi koba wenzelwe iintsiko zamaqwathi, funeka wamkelwe ngokusesikweni, kuphalazwe igazi, kwamkelwa wena. Ilizwi lisithi akhulule amakhonjwa, asimbanga lo mntwana. Ngoku ke maqwathi sicela nimamkele abe ngumntwana walapha. Kwanduleke kwenziwa imbeleko neentambo ezinkulu nantontoni nantontoni. Akuvesi ke nje uthwala intloko uhambe uye kulotata uyokwenzelwa imbeleko. Hayi kabi, hayi bethunana. Masingazimosheli sawugqiba sithi sithakathiwe. La ngamasiko ootata bakhulele kuwo, ookhokho bakhulele kuwo, akhona ngesizathu. Ayithi eyakho imeko yohlukile, awuafodi, therefore mayitsitywe le ndaba yombulelo nomamkelo kuyo straight elantukeni embelekweni. Ayihambi ngolo hlobo xa izawulunga, trust me. Bendisithi nje mandisike elijikayo ndize nje naloo pisana. Hayi bethunana, hayi kakubi. Onombuzo sawuncokola ke kwii-comments. Uyayiva? Mandibulele mani ngento yonke bethunana. Nindiphethe kakuhle bhayi. Andihanjelwa yintoni eAlgoa. Enkosi mani ngeenyawo ezingenayo bethunana, nindenza igqirha. Ndiveske ndingazazi ngenye ixesha ndiqombe, eyi bathi ndiligqirha kodwa mna ndizazi. But ke nkosi mani ndiyabulela ihlobo enindixakekise ngalo. Nkosi bethunana ngamso. Kodwa ke iintsuku zam zibaliwe ngoku. Kodwa ke ndisekhona, kodwa andizuchaza kaloku, andizode ndichaze uba ndihamba nini. Nam ndiyakhunjulwa ekhaya. Papa yini bethunana, ndibulele koonyawo zakoompondo ngokundamkela kwiinkundla zabo nomrhawulo ovumayo. Uyandivuma umrhawulo lapha ekhaya, kusebenzeka lula nje. Ndithi camaku nangamso. Till the next one. Bye.